Fáilte cáirte smiise Liam Carson, struchar na feile le tríochta Gaeilge. Níl mór le rágam bei neart cainte an ácht. Bhuaigh buchas dús a gáil leis an chomhlaí ealaíon fóras na Gaeilge agus chomhlaí na Cathrach as muoinú a chur fáil duine gan an targad sin, gan an neisiach sin ní bheith leithústarród agus feile le tríochta Gaeilge. Bhuaigh buchas a gáil le háras na scríbhneoirí agus le conlaí bugs tá an seo leis na luirchaí a dhéal, so má tatú géirí ag taú le tríochta na Gaeilge an duais fáras an sin anú. Now, we're going to lava or we're going to poky agus luirchaí a cheannach. Tá imran fíle an ceol an is tá mis láfáí fríd chlár na féile am lína fi mid stí an seo réir hí darchas gáí go fí agan le cachal Porthair. Amárach bei mid stí smágáí bei drama uair nua dar titil grinder cider agus sure bei mid sé tuairt fí Kate Bush in Ílig le Katrina O'Leary, aistrithe ag Gabriel Rosenstock, agus ag deir na seachtaine bei tinte na farige duine seoil bhanach fiction óliachta aistrithe ag OMP O'Murcha ó Ílig na Halban bei ceol an rion fuma agus éhne ar scáilin. Tá an tolas lig le fáil seo imran punké ie. Hannig sí líad a finge agus cahapórtar thugam ar na málamh agus Díirsiad ar an icha seo bheith mar chud de chlár imram am léanam smí brasáasta sinna anú. Bhí Tomás Mac Síomóin lárnach in imram thar na blianta, d'aistrigh sé lorca go gillig bhí icha Spáineach agin, siar gá bhíle sa cuaig nua séin rud mar sin. Thugmuid fhí iliachtú na Rúise, hí léireoigin dar tideal luin in Yevan captive lions, hug nulinní going fhí Svetaya, Marina Svetaya, aistrí Gaeilge agus Paul Meechan hugse se fhí Akhmatova chur Amerla agus in sin hug Tomás fhí Vladimir Mayakovsky agus Morris Dúildá Fille Revlajoch na Rúise agus in chur láthair bhí Thomas an éige sin fi dochreide chur sí Mayakovsky láthair a bhorm rap ceol agus bhí drumí agus merchlár agus saxophone agus achanród agus bhí fuinneamh dochreide ag Tomás an éige sin fi sí trehinne ar fad agus bhí anam agus spurd Mayakovsky beo ar an ádan. Mar tháiníonn bhí icha umas agin de hamas nervvíisi beáta sé arbh táhachtach sin a rá. Fuair sí an eichantas ó imram nar a bhíisi beáta sé jazz anam hamáis a chuirt se ráis an seo a nácht. So níos mó rá gom a chuirgaí fáilte rih cachal Porthair an is mar tá mar áirtaí. So gur míle mar agah cáide. Siar maithe tá sé gohíntaach seomra lán eáil do áchais mar seo ar ihe nach bhfuil ráas tífa muoi tásúlagan go mé ihe thuáilcach agin an seo go mé seans agin éisteach le daoine chuir síos ar héal agus ar héar thomáis ag tuairt ómas dá agus go mé deis agin héin a bheith ag caint faoi inar malaí héin nuair atá an chuid ifigúil de níthe hart. Bei leor ar díal mar luí Liam ag Conley Books, leor le Tomás ina másc, chu maicle sin tá taispantas de leor habáis níl siad ar fad agin, ach tá go leor acu ar tabla eile in sin gur féidir le bheith bronnadh agus ceapan beidir ag dearan na híthe nuair atá an taispantas feicithe ag gahanine go mé siad ar díal in sin agus míle fáilte rómh mar dúirs léam mór lá a chur bhfuair bácaí agus na chuidir leor a bhréicheháile libh mátá siad caiilte thar na blianta ná manaró deise go éad a ail go dtí seo. So be máscan de cantina agus de cheolagin, tá súlagan go dúirimiid coide éigen den cheart de Hamas atá tiltte ige. Go leor den na daoine seo aithneam gur sean cairde le Tomáséid, cairde na Gaeilge, cairde na Heitte Clay, cairde de gachéin cineal, fear ildánach, fear cinálta, fear conspóide, fear go leor le rá igi faoi an-chuid rudaí agus an cearta igi go minic
Far a scríb filiocht, a scríb prós, a scríb an élig, a scríb an merle, a daistri go dí teangatha eile, a daistri óhangatha eile, a steach sa gélig ús mar sin, díri leis an-chuid dhéanú. Agus bhealach ba nach ró aichne ag saoil na géige ní dáilm maran go dí gur stad sé de bheith ag liachtracht gur thuir sé a crí a adam agus ama ar fad isteach sa scríbhneoireacht idir iriseoireacht agus scríbhneoireacht crothaach, filiocht agus prós, gach éonrad mar sin agus thug sé chuid mhór dá héal agus dá fuinneamh do scríbhneoireacht na Gaeilge agus táid go léir go mór faoi chuimiigi. Fuair mé nóta an sin coppla lá hin ó cearan díte ban Tomás atá sa Catalan agus dír sí orm an nóta a léamh ag an ócáid seo. Bheagán dúsa é Tomás in ró mar an gréthe, rá éagsúil agus rá líonmhar le cimrú a thuirtearthu a gcaint irid mar seo. Mar sin héin, ag macnú ar an rud hamáin a héal omlan, a héir agus a bheagán, is dáilumsa go raibh sin a grá gan tearan don chosmuintir, don na daoine ar buinniú mí úsáid asú, agus an ról ar hastíí bhuaigh immert ina bhúscailt. Sin a bhí tíomhthír de gach an nearna sé, agus bhí sé le sonrús na cúiseanna lenar chaise a gúchracht a lig. Ina másc agus a dús caiineachta bhí a grá dóin don Gaeilge. Teanga a scrisú ar bhain agrathe ní amháin ag coliniú na Bretagne ach le cuidiú nairech na thuglaiste Catlaigí. Ní é sin ag cuachtaí an Tírstáit agus níos muile ag a bhádríní leathaí a boblach na Héireann mar a deireach Tomás éin. Mar is óldúin, scríb sé leor in ó minchor síos igi ar chuid smuointe faoin dochar sicólaíochta a hílairí ón syndrom Stockholm seo. Ar náhar sin, bhí sé a dún le smuointethas Frans Fanon agus na Gugi Wationgo. Haid Tomás a gúchrat leis a Gaeilge a choinneal beá mar hanga cho aimsere, lórtha agus scrífa. Haid sé chuidmhór de héal le hiiriseoireacht agus le fáilteoireacht na Gaeilge. Agus ar náide scríb sé a bhain héthir héin in Gaeilge go dtí gur bhfuil irid é dótha sé do bhhar gur dúiltaí riarthóirí na Gaeilge dá héthir agus gur thosaigh sé ag aistriú a chuid úrscéalta go bearla ag súil le dul bhaim ar an phobal léthúireachta in Éireann. Hasíú an Gaeilge bheith mar chuid de chrid dónda na Saoirse, agus d'éirí sé neamhs plachas cultartha mar chuidsta sin. Agus ba léirú ar sin é bheith ag múnú na Gaeilge máile harmuid, ba bheith an múnin bhí igi sa bhean acma leis a Gaeilge a choinneal beá bathaíach agus ina gléas fúscailte. Díri sé a gcónaí ar an lochta brimar acma nach ró maran le caiiliúint acu agus go leor le buchaint as é héin a bhrú hantásaí go cultartha agus go sóisialta. Mar sin, seasan idirnáisiúntacht Tomás amach dúsa mar híú ar héin mar a ghuine. Thug a hiiscint ar dhíthallú an lochdibre go sóisialta agus go politiúil agus go cultartha, thug sin an dúspéis dá a locht ibre an dóin mhór. Go háirithe, chuir Tomás spéis na daoine sa bhuair charab an áit ar chasmé ar. Bhí Tomás i gúba ag deanú taide de leor cealaí. Bhí spéis ag fástas na géan na fiáine a dag éire agus a lonaí America laideanach, agus a ddírí gafa le glúiseachtaí revolóideacha an sin. Ní gá rá gur Tomás báte sa litríocht ón chud sin den dón. Mar ghuine ar ó spéis mhór agus grá igi de hangathe, ní ddíireach ar waithe leo héin ach mar léirú ar stair agus ar choltar pobl, dólam Tomás Spanish agus cinn sé bún chónaí a dhéanú sa Spáin mar rá bháile. An seo lean sé ag scríú a héthir héin agus ag aistriú ón Gaeilge go dtí an Spanish nó an Spanish go dtí an Gaeilge. A más go héthir tá aistrithan ar héthir Antonio Machado agus Martin Gerain. Fili cosúil le Tomás ar ó dúil acu a geartan na níní agus ar a tebhras a chrothí siad. Sílríonn díagris mar sin as grá dóin don bhatha, don nádar, don chosmuintir agus da léirithe cultúrtha. Dan rán agus da gearta bheith beá is saoil, gan saint, gan chorolacht, gan cogaí. Chreid Tomás sin go lá a bháis.
is sé an creidú sin a bhí a grílar gachrod a rinse. Agus bóithlam fáilte specialta a chur rih ife mac ar inon le Tomás an Seanach bhí sé go hinnta I eiceáil teastasteach sin behoordaí a bheith agus tá cinnte go bhfuil sí fíor bhrádáil as an méide tá bunte ag maithaigh Tomás ó híh scríbhneoireachta ó híh iriseoireachta agus ó híh smuointe is héin faoi chearta an duine agus seasamh na casmhaintere in éireann agus thar lear. Tás nóid beidir le gita ceáil. Ceáil ghfuil idir tír na Héireann agus tír na Spáine na Catalóine ná léidir sin fitte tríd. Díormid ar na ceoltarí, Martin Cinn Lae agus Cormac bronnadh. Couple písa ceáil a chur le chéile duine, níl san go ddíire go déta curtha le chéile acu, be písa agin uatha inis, be písa agin salár agus be písa big agin ag an deire go mai. So an gcuir sibh fáilte ribh Martin agus Cormac. Lua tuj an sin Antonio Machado bhí mé ag Bhuaigh cuilíoch Franca in Mivialton agus hen mé found dó ó Ian Gibson Madrid mar fábharda mar ábhardó agus bé seo henam ar bán. Scúis an óir dom go páirsan de bheith I bhfuil láir a meas go fathachta chuid na scríbhneoireachta a cheiliúra. Gemlín ó hen, a chas mé le Tomás ag an ócáid speisialta eile dagrí imram. Is hen mé cildó a meas Brian Dunning an flúiseatóir jazz a caiú, creid na nácreid seachtain ribh Tomás. Os rudig gur cha Tomás níos mú ná tríú a héal sa Cataláin, Tá Martin agus mé hen chun sean ceol uirlis na Spáine a henam. Ceol a hui a dúnachar ar cheoltóirí is dáúsóirí na Catalónia agus na Spáine. Nuair a cumú na faoin bhí Federico García Lorca, idirnáisiúnta na Spáine, ógama agus bhhaile a chreidiúnt go tháinig Tomás bhí chunachar dáanta Lorca agus ar nói mar dúirt líam tháinig. Is léir go raibh Lorca na hóisialaí cé gur cheap Franco agus a lucht takeíochta gur cumanach amachchas amach a bhí an. Dar nói is sóisialach bhí a Tomás cumanach cínte. Ní sainneolaí mise ar héal Hamáis ach mar hóisialaí idirnáisiúnta bhí fua aige don imperúlachas. Tháinig mé ar hampla de sin sa chlár seo sa cheolás náisiúnta sa bhliain 1989 nuair a ghlach Tomás agus mé héin páirt in ócáid ómós dúachtarán Daniel Ortega ó Nicaragua. Cadidirach Tomás inis faoi Ortega. Right, so don céad bhíor ceol tá chun passa doble de submarida henam sin dausa ball seomra ó Huesca cahar atá lunithe hir thuan Spáine. Agus an sin táid chun dausa eile ó Madrid, cumathe ag an Commodore Cáiliúil Francisco Barbieri ag deire an 1900 Habanera del Diablo Cochil, Vermagi.
mí maigah agus be ceáil iriseoir ar ballbeig eicem an pictar sin de Tomás bhí ar clúdach an leor sin. Stáilm gur saoú ní deag 7:08 bhí cuaigh ag taisteal hart ag deanú drámaí s le cabhaistí saoirí. Agus ní mar an aige tugann, bhí muid ag brach ar an doras le bhí beá mar a deartha. Agus bhí muid brach ar cairde teacht a gáráin. So dan muid le daoine agsúla thosaimiid in Ilan Cléire rinne muid ar malachtaid Corcaí, Círí, suas go dtí Conamara, suas go tír Conal, dachraí na cuasaí ó cuasa bhíúil go dtí Lúnasa agus hanach muid ar aisin ballachan sin. So, péisce le. So, duine a daoine grómuid agsúla fannach leis ná Seanú Driscoil, Carolyn ar ó Teithí ar an Spidgeal. Jimmy sé go halaban in dhé sin go sail mór astig. Ach péisce le. So, landal muid go doras tróna fluch saoirí éigen agus buiste hí be lepe go na big bheisi go bra. Agus cragmuid ar an doras agus hanna an straintear seo amach. Agus ranna seorin agus bhfuil seánastí agus tu sin tá seánna mar lehinnta síre tá muid ag bhanach sa teach me héana agus má bhain agus an chláán. Agus Cercleor, oké, sláán mar sin agus bhí an car parcailte ar an bhóthirí agus siú mar bhí me te a car tá sí mar lehinnta síre níos an cabhana muid an nacht bhí cuaig rugin up. Bhí málaí choilta agin agus na rudaí gro gá leis bhí poblbeig is tí sa bhút. Agus an sin hanica fear seo síos agus crack se an rú sibsí agsú le fanachtain seo an éigen agus bhfuil bhí agus bhfuil tá fáilte róh agus hanig an cuaigróg in isteach agus ar málaí agus chumid amachar níomhar an céint andar den tróna bhí Carolyn cinnte nílas agam an ró ife agus seonaí agus an chláán ní cimlum siar ó bachtin ó fada sin. So bhí muid sin agus bhí muid caiintescrib sin agus duine den na daine a bhí sna drámaí linn chunta sé hart agam agus dúirte Captain gur Tomás Mac Síomóin atá an sin. Agus daithíonn sé Tomás ón fictar sin ar clúdach an leor. Agus ó hiigmuid carómuid agus mar sin agus curú míleáilte roiin agus curú bí roiin agus úrlar na híthe mar deartha agus breicfast ar máidin. Agus sin an 16 bhí an bhí sé sásta fáilte chu raibh daoine straintearí omlána nach ro éon chu amach ag ortha cuaigh agin isteach sa teach agus nuair eicem antásaí an seo tíam duine eile gur thug ar a léad a bháthair láistín na híthe doin ag an am cíarna ar an gahrú dearann peidir an ihe in dhé sin. So bhí muid ag brachar ar cináltas den cineal sin agus nuair is swiniam ar Tomás swiniam ar an cináltas sin de réir sin 16 bhí an. No, na tús a chuir le cod na caintine ifig gúla mar a deartha Bhuaighlum fáilte a chur ribh bán blianta bhfuil churmaithí ar liteireacht na Gaeilge chomaith ná níos fearr namar atá ag aon duine eile sa tír, bán bhfuil go leor scríbhneoirí, bán bhfuil go leor daoine tar éis fólamúthaí thar na blianta, an gur sé fáilte ribh ribh marin ní gcionn. A chahan na ba? Sa bhliain ní deag nócha, dailteag Tomás Mac Síomóin alt san iriseoir faoin tidal éigse agus ólaíocht cór nó cuimhlint inar bhrí sé. Ní bháin gur ar na móna ólaíocha réasúnaíocha feasa agus ar na móna fillete alíonanta feasa agus iad ag déanamh cór lena chéile atá caighdeán na sibhialteachta ag bra. Ach bhfuil behanú bás na sibhialteachta céanna ag bra ag deireadh ar omláine agus ar éificht an chomhaibrithe sin. Is ráitas é sin is dóla me fíoríocht dúin ar fad de le linn éigeandáil na pandéime nuair a tuigech má bhíhas le doling lec leis an magart ránda a bhí róin amach gur gá chomhaibrú, rathúil, crothaíthach agus commerceáid rialta, bhríoch, idir locht an tainneolais ólaíochta ar heh amháin agus ceanirí politúla agus na gnáphobal a bhí faoin na gúrdam ar an taobh eile. Ceist tábhachtach a ardíoch le linn na tréimhse sin ná an marthach an chomhaibrú agus an commerceáid a ghin an stad éigeandála seo.
An féidir leis an gine déana fólam ó bhagart rán de sláinte agus an curchaige céanna a haing trútha hain, madidir leis na mór cheistena damda eile a bhfuil práin ag baint leo agus a bhfuil tuiscint ólaíochtúil ina déobh ar fáil le fad an lá. An tarthú éráide agus díthú na bithe agsúlaachta ar nói agus na feiban na móra de inmhúnaíocht pobal agus tíre agus cultúr atá a leanúint sin. Seo réim si freisin híaltha ina bhfuil behanú bás ag bra ar omláine agus ar éfacht an choáibrithe idir cineálacha agsúla fasa. Tá na rudí seo há luagam mar th réon scríbhneoir eile Gaeilge hiig Tomás Mac Síomóin na cuasaí seo, mar ólaí agus mar aistritheoir bhí an dámhó fasa aige, agus is stoilm gur éirigh leis an dámhó seo a thuirt le chéile go háirid sna úrscéalta móra a d'ailsigh sé ó chasan na mílíse. An leabhar eagarthóir an deall, striptease spiridálta bhart le bí a d'ailsigh sé simlíon 2003, an Tionscadal an sin simlíon 2007, agus an leabhar an Will Tracy ag iompar a d'ailsigh sé simlíon 2011. Mar bhítholaí, bhí spéis ar le ag Tomás i bhorbertí technoliaachta agus a néfacht ar bheagán duine, agus godain ar nádur na déanaachta hain. Téam a mór a bhí aige ba an dí chomasú agus dí réanú an duine ag cultúr an tóiltais. I a bhá lárnach san úrscéalaí galtóir an daall is a róbó-bhean a ordaíonn an príomhcharacht ar bart le bí ó cholacht dar ban marital electronics, focholacht do chuid an cholaachta idirnáisiúnta martel electronics agus bhí imirtas focail ar siúlaige in sin leis an bhapa martel ar leatram na Gaeilge. Ír agus scéal fiction ólaíochta é an leabhar seo agus dentar scéal má barú las freisin nuair aimmuid amach nach bhfuil bartla in an céile electrónach seo a chur le chéile nuair a hagann sé si chuige i bacáiste. Is áthair agus scríbhneoir é bartla atá tachuige hain in Institút Bheagán ach fágtar faoin léthóir bonús na faibe atá ag bartla a bheas agus é ag marachtáil is sochaí ina bhfuil lucht rachmas agus fiontraíochta ag teachtaí dír ar ligií an duine. Ar chúl an leabhar seo tá srá aguaisíní ar aistí críochnúla ionta héiniad, láirdach a machnamh ar orbertaí i réim sin na riamhólaíochta agus na cybernetice agus an implachtaí den déanacht agus den déan lahas. Tá míthastach Tomás le cuidhád na forbertaí sin á chorinúils na haistí sin, agus trí ráhan racare Bartleby tá sé i géirí cuid a cinint mar deir sé den bhíthastach chéanna a dhéanúint in intan an léthórda. Nis tá forbertaí go leor táirlaithe i réim sin na riamhólaíochta an róbátachas agus na hintalachta saorga ó scríomh Tomás an leabhar seo, agus tá na ceistena sóisialta agus na ceistena etica agus politúla a ordaíonn sin níos práiníonn is ná mar a bhí siad a riamh. An sin an leabhar an Tionscadal, stúrathóir margaíochta an cholaachta martel ar cholacht cógasíochta idirnáisiúnta é sa leabhar seo ag charachtar lárnach an leabhar seo an téirnach daithí ó Gaeilge. Tagan ó Gaeilge ar libh neamhchuitianta a bhronn an fad saoil agus sláinte ar phobal sráidbhaile bheagíorgúilta is sléimhte na Catalóine, agus is mar scéal is fiction ólaíochta tá geistan se agus scéal mistéire agus stoilm gur hanse go mórla Tomás bheith measca na seanraí. Tuigeann an charachta seo go bhhéiteach an cólacht bhfuil sé gobardóibh an tubstainte tá sa libh seo orbert mar tháirge tráchdála, gléann sé sempre viva ar an nóisian se atá aige, agus tuigeann sé go mbeadh all éilehar. Ach caithfidh meitheal bhachnamh ildisciplínach an cholaachta an scéal a phléad dosach, mar bheadh implachtaí móra ag tugra den cineál seo den bharragatá có hena féin i réimsí na gosmáide agus na dargaí frí ísithe. So sé buig faointe an leabhar seo an plé ildisciplínach seo atá díirithe cuidmhá ar cheistena achfaní agus ceistena inmhúnaíochta. Ír neamhrócarach ar ideolaíocht an tíorghalach an cín agus ar luachanna ábharíocha chultúr cóaimseartha an tóiltais agus an uas frabúis atá sa goid seag an scéal.
Na húdar imní a luitar leis an togra tá an brú mór ar achfaní nádúrtha agus na cogaí achfaní a leanthach an tanas sóisialta bhainach le déan raméadaithe agus le háirithe sa gcuimhneas idir óg agus éasta an bhfuil cuimhlinte agus foréigean mar ameach airde iltarmhach rá hail ar fáil de chách. Nuair atá argaintí i gcuine na forbarthe á lua go rábach, nochtan ó galachóir a chreidirh omlan sa technoliacht agus sa siarhol gan cín. Ní bháin der sé go bhfuil an molla seo bunithe ar an muoín omláán atá gom as olchamas martel i réim sin na technoliachta is na tráchtála. A chuma céna as commas do háirithe an duine chun péirbe céimar gúil a thionscnóch semper vive i mehan chinne dá ma ann dá le héad a thiuntú ina céim cheanródaíoch chun tosaigh. So leabhar é seo scríomhacht ún léthirí a chur ag machnamh agus is socha gur dún léthirí chur machnamh a bhí na séthir ile litríochta a scríomh Tomás. Nítar an san léirgus an údar mar ólaí, mar iriseoir, mar thráchtar politúil ar fud an téthir. Cé go nniúltaí an cólacht do Tionscadal semper vive ar deire, fáiltar an léthir ag smaoinemh ar na boncheistena écólaíochta a bhaineann le mún le gnó an tír áis, agus leis an muoín as an technoliacht mar réiteach ar na faiban na timpachta agus sóisialta a chrothíonn an mún le sin. San sin an tríú úrscéal mór an miltrésaí a gomper, Tranglam nó mór flódú tráchta a híanaan ó chósta go cósta na héireann améid le tús na mílíse an achtar lárnach agus an íomhá lárnach san scéal seo nó scéal íre seo. Is rítá gnéad an icsinolaíocht a buint leis mar tá an scéal cuiirtar gas sa scéal gur cápéis atá sa scéal a dantar ar 5 bliain amachchan seo, amach sa tauchaí, nuair atá an gríon chóras cólínithe ag an gine déana, nuair atá éireann ina cúige den euro raig, agus nuair atá bailach líomh faoi isce, agus nuair atá an bhfuil an gearr mar phríomh chathair na tíre. Ní higann na tamánithe sa scéal, cad is cúis leis an mac ar glúiseacht, bhí siad róthóca go dtí sin le himachtaí an tabbaldrama bheagán agus is chuige sin tidal an scéal an bhfuil Stacey a gomper an charachtar sa sabbaldrama, nu comórta sé amaideach ar chláir go radio. Ach an istá siad sánaithe na good cáranna de cheall cothíthe agus de cheall bailí éifachtacha commerceáide ná móna éifachtacha feasa chun an bháil ina bhfuil siad a hiiscint. Bíon ar na tamánithe leirtlin na chéile tag an ceanarach an cín agus nocht an cólacht atá sásta teachta dír ar an ngéir chéim bia. Tá imní faoi Ginan difriochtaí acma tennis agus cuimhlint agus buil foréigean agus tá imní mhór ar nói faoi ionsaí ar tola agus faoi chuirsaí slándála go háirithe agus achfaní teoranta, loch na gár ag dul níosc agus gandíine an íoc as an mia. Fís is tópach gan tara a déiteach a bheith ar an siargáil aráig gan cheistú atá sa scéal seo ábhar imní an tábhar imní a bhí Richard Douthwaite ina leabhar tábhachtach The Growth Illusion, How Economic Growth Has Enriched the Few, Impoverished the Many and Endangered the Planet. Tá sé granúir an leabhar ach tá sé neamhrócharach ina léirú ar aspa cuachta agus aspa cumas pobal, agus is dachar an leabhar sé léhanis gan smaoinemh ar cheistan a bonúsacha faoi ionsaí agus faoi chostas breosla agus faoi ról na soghlúisteachta agus meon na siarglúiseachta chun tosaigh sa táin écolaíoch ina bhfuilmuid. So mar ogil scar mar ólaí is ní labhar a beach go raibh Tomás Mac Síomóin fad bhreithniach cho lua leis an 1978 so an bhliain ar tógach an Green Graph sin. Scríomh sé alt agus is tócha gra sé fós ina léachtar als Gaeilge buinte sin. Scríomh sé alt an cór faoi chuirsaí trúalaithe, altan ar phléis sé saol ré theoranta na mróslaí iontaise agus an gá a bheith le faoinsaí altérnacha cuachta. Phléis sé an bhil mór a bhain leis an gcuacht núcleach mar onse altérnach ar bhí álua go rábach ag an am agus atá álua an isiríis. Agus phléis sé an bhagart don tíochan ránda a bhain leis an siarvéadú déanra agus roinnt éagartham achfaní an phlánéad, so seo mar chríochtaigh sé an talta sin. An bhfuil leister bithir an scéal, seachas ár agus slád de réir mar bheits an Lebensraum ag cúngu agus an saláthar bí a gáil in gcuine,
Tá ráta beritis an déanra I ddíortha árgiúla an iarthir laidithe go mór le glúna nuas, agus dhealróch sé gúil ceangal díreach idir ardú an chaid an bharachtála agus laidú an ráta beritis. Ach ar nói tá choras dúhéirthach céanna atá cuineáil cineacha dahain na dearáile beo bocht agus róhíalrach ag fónamh dá rathúna sa bhos. Le go meach cuinealach an taal hail sa ruchtas go spreagfaí laidú sa ráta beritis an siúd, chahamis san iarthir árgiúil bonchlocha ar góris gealagar hain a bhoga písanach beag. Cén chuí, bin údar leabhar ní ardíim alt eile agus ní saineolalas na cuasaí sin mé. sé trágóid an duine nár arbair sé go heticúil an chuí ar arbair sé go teicniúil agus is mór an cheistí cé chun meach sé sásta an costas sinna íoc chun an dain I dhéanamh suaimhnach sáhailte dá lucht. Beschríbhneoirí Tomás Mac Síomóin a chur na ceiste na crua dúsáid an litríocht idir ilíocht agus frós, fiction agus neamh-iction le léthirí a bhíagach an machnamh agus chun gníomh agus airmuid uain inis a rá dúlánach agus a haulaíocht I leasach gur míle maith. Go bhfuil maiid go bhhain, éithne go mar héad le cé go rud éige an bliain. Sin na rudí Harlín nuair a hasan tú scór microfón uanta. Díreach ag swinú faoi Hamas agus cad na rudí bheith siúlaigh cuasaí fáilteachta gur hampla. Agus ní dáilm gur bhéon gná é Tomás agus ní fear gná mise ach ag puinte éigen bhí meid Harla gro banis clinne aganne in Valencia agus bhí Tomás an ag an am. Agus bhí Seonaí mar hála sé iníon eile le Tomás ar netils céarna linnig do leach so bhí sé ag an airfort agus mar sin agus chuimiid í agus hacrmuid cast le chéile couple ládaí sin a ríis agus bhím sig deanna rud big péintala anis agus a ríis agus bhí cod dá feice ag Tomás agus seapse gros agus as dúir sé. Táid ar tí leor a thógáil amach iníon dearachar le Martin ó Jiráin. Tá leor filiochta dá chuid le teachtamach agus mes minú beidir go methe sásta na léráide dhéanú dá. Fe sin go as. Agus agus sin go maiid tá feib na gáán sé feib óháinnílan tharige do gin léráidí daite a chur sa leor, beartrodí dú agus bán dhéanana. Tá sin cear go leor. An bheile nachhfuil an tarige a ginn tú éag a gasar Dúir sé cear go leor. So rin mé agus thuise sa leor. So an é sin bhíon leor le seáú gahar na Gaeilge ag buint sé igen agus furba scéal ó Hamas. Ní bheith me bhil a teachtrasna don seála leor an raithú tú go Gaeilge leis an leor a cheála tú le dáin. So, níl gom an droch argró é Tomás ná an droch argró mise ach dírí leis an leor a heachtamach agus bhíon na léráidí go bra agus mar hála sé chur mé a bhrámaí na boncoipanna a bhrámaí agus díal méad go léir ar ihe an teolta so ar bhéad hanig muid slán as an rud. Nis an chéad chainteoir eile fear ar ó Másig Tomás ar a chuid túramí agus ar a héir, fear ghfuil go leor den na spéisial na céarna igi agus a bhío ag Tomás ó híh litríocht na Gaeilge ó híh litríocht na Héirandá agus mar sin an gréisio fáilte rih éban ó chisáin na gur míle maithe a chail agus gur míle má freisin ag locht agríthe na hócáide seo san nóir heachtain seo agus páirteach lecha san níhe seo go móra ar charamór lim hain agus le go leor sa seomar seo tá cínte agus bháilm sé de hocrméid ná go léhinn slucht as cean gan na úrscéalta seo ag Tomás sé sin le rá an Tionscadal. Rán mé an Tionscadal mar go bheicear am hain go gcuim sin an Tionscadal beidir níos mó na leabhra eile an réimse le an spéise bhí ag Tomás agus go leargáintí agus an machnamh atá fáilsúnta, acnamúil, ecólaíoch, litirthe, politiúil tá an rud lucht tocaí le chéile ar bhealach Harbheith ealaíonta ige I scéal gur scéal beatá an freisin go háirdín chéad le an leabhar mar deartha nuair hensan
an fearmargaíochta seo súlsaisteach an áit aineol, tír aineol húsins na Pyrenees áit nach bhfuil anar nó léirscoile be, agus tá an chuid imirtas hart leis a tóiríocht seo agus ar nótá tóiríocht nó tochmarc an freisin té chuige tráidhhaile beag seo tá cáilte lá na Pyrenees áit bhfuil an libh ar am áí na trochtar an libh ítach seo ach a thugans fad síl go na daine agus ar nó castar ban scíomhach an sin spéirhhan agus an tanimetar hí na nuaí agus ó híh na Spáise meastar gur bhfuil bhí teangolaí a luan Tomás i leabhar, min scéalta seo brethir rubbal a chéile, teangolaí a lútar sa leabhar seo bheit sesin gur gleán anim an chéalatá le nuaí sa Spáise agus is in gleán atá an bailile sa nó mar bhreaní tú ar ó híh na handalúsa scéalra spéisiach Tomás an freisin, nuair cén sé solas agus an libh seo is lóchran na gleán tá solas a gceist leis an libh tagan an character agus é dreapan na sléifte fecinn sé an libh seo a sailsú sa glápolas agus legan sé lábhar agus fan sé mar bheith toring leicteach. Ach is scéal an himúil ar máach sin agus tá hása bhs tá rion gon ilomad spéisianí bhíag Tomás a gúsaí teangolaíocht agus ceol agus rudí eile tá sé scapaí ar bhúid. Is scéal breatá an. Nes an rud atá baint leis a libh seo ná gur libh thugans fadsaí agus sláinte go na daine agus an chéadáte gastar seo ar an racare ná go dtínte isteach sa relic. I relic a tráidhhaile seo agus fecinn sé na leachtaí agus bí na léid seo go hátaí. Nuaí sans loveras, 1799 go dtí 2000. Baineann an bhancóg seo geiteasam, ní flárnú gur sír cloiche ar an ólagus na dátaí seo Ameirica. Tá meach bonus fíornach leobheith alt níos mó ná mar is dúil den duine bainte as ciste na síríochta ag péirbe caiilechatá na lí sa túma seo, de sé. Agus sin leanann sé réile tuile go na túmaí seo, Jaume Torrents, Jaume Torrents, 1659 go dtí 1956 blianta híl, agus an ceannas fuid ar fad, beannar a Barbara Marty ó hí 1654 go dtí 1963. So sin gita beg as I leabhar. So aim sin sé tinsead a tóiríocht a gahar leabharlan atá faoi hála áitiú bhfuil chuilichinál leabhar, an leabhar seo héins an áirimh an agus scandrí sé seo an racare. Péisceile tagan dathí ó galachóir amach le samplaid an libh seo agus bronnadh sé ar ggólacht idirnáisiúnta seo martell agus an písa bháile mar léomhná litir atá díreach crin a láir i leabhar, litir a cheol sé ag an stúrthóir taide atá ag ggólacht seo martell international nó international. So seo chuig an Dr. Giuseppe Spinelli, stúrthóir taide ceann cheathrú Martell International, the Martell Building, Suzuki Cho an Tipáin. Giuseppe a chara, ma bheannacht thugad bhaine I leog in seo in Barcelona. A chuir leis teachtar a chuid a chur mé thugad ar na málamh. Seo thugad síalta gon Flanda a lu mé leat ag a bhfuil im thuairimse sár bhúna trádála. Bhein thar a bheith buíochtíad a gur ha cópt an litir seo faoi bhráid uachtarán Martell International an túsal take haisí. Dús achimre gorid gúra a bhaine leis na síalta seo. Sna Piréineacha Catalóniacha cuairtom le dearnas, bhaile mé iad ó Flandaí le a ásan sna sléifte a himpellaíon sráidhhaile dar bainim Les Pedres Rosades, Les Pedres. Lóchran na meán a líon muintir na háte céine de 6 planta seo. Is cosúil gur sa log seo a bháine ásan an lóchran seo. Tá sé suntasach nach bhfuil an planta seo lúte bheagná mhór sa leabhar údarásach úd els noms de les plantes al països catalans, le Francesc Masclans I Girves 1981, idir lúbíní. Tá an sráidhhaile seo Les Pedres Rosades site tuairim is 40 km go ddíreach ó thuaidh ó Bhuaigh. Daim sé mé an Les Pedres seo hanmhapa de na Piréineacha Catalóniacha, Baucels 1833. Údar a bhaine leis na tréire tá go blanda hús lúte mar a bhíine mé deit im heachtareacht, ní an chorbe gon sráidhhaile seo na mapaí effigiúla ratha. Maidir leis na plandaí ó na dagan na síalta seo tá fáilseach an éagsúla a dhéileálann go sonrach le flóra na Piréineacha Catalóniacha agus na régiún atá Congra chóib scrúdaithe go cuimseach agam an seo. Luam go sonrach trící Jacob, agus dearbhíim nachhfuil cóirí aithne ná tréithre lóchran na meán a teacht le héan túrisc Flanda bis na fáilseach an chéine. An nuas sin, chin libhólathe ollscoile was na samplaigh an Flanda a rug mé lom ó Les Pedres Rosades, hí blachannaí agus plandaí omlána na samplaí seo a haint.
Túra mín sian go méidir gur gnéad na haralaal cé nach bhfuil tir fós an ólas fuhií atá gceist. Tré hontasach atá go blanda seo, agus bhfuil anime gant na naoine, el faro, lochran, bonhéir gan áras, na go gahan sé solas lag goramháid a bhíonn le feiceáil go siléir san naithe, nuair a bhíonn sé faoi bhá. Deir muintear les pedres go mííon an gas lonrach seo nimneach. Dar leis taide leirlanna atá déanta agamsa in les pedres héin áfach, tá búna neamhchoitianta cógasíochta ag préomh an Fhlanda seo. An inse atá agam ná les plantes de les pedres rosadis leis an Mosin Enric Gimferrer Reichach 1893. Sihir láfscrífa nach bhfuil teachtar in ná leirlanna mar a hiicá. Ach ó réimhis archrán a rinnes i les pedres, déirinn gúil bonus cínte leis a túrim seo. Agus gur búna cógasíochta iad seo a ágan a lorg chuiligh né do chláinte is do chosúlacht an duine. Léiríonn an réimhstaidir seo go mín muintear na háite úd sláán óg náhinis, galraí is cóirthaí seaníise feadh síl. Múas dochreiti fad go na búna omadúla seo, ní féidir gan éfacht úsc na préomh an litar sempre viva is an duine a lua. Aine se na scríbhneoirí na túmaí i relic les pedres, fecht na greengraffaní faoíomh, mar in muintear a phobal seo a rá airad níos fuide a laiad na muintear na ddíracha forbartha, agus ní hiic cosúlacht na seaníise ortha go ham a séalaí. Ní gáhamsa a bheabhrú díobse méid na montáistí trádála I marga damda na mílíise nua a hiúrach táirge a mecht na tréithre seo ige de Martel International da gínteoch díon taide sihirlinne torthaí an réimhhisrachan seo. Mar sin stabhrí sin, bechóir de Martel International I mahuirim bheate héin, tús áte a thuirt de Tionscadal taide, ina bhisrófaí nádúr agus buan na blandaí a ásan as na síalta ús lóte. Is ag taideoirí Martel atá an sainolalas astín chuige sin ar nó, agus níl fumsa fis an rathe a bhúneróp. Ach saolíim go gcuim seoch an fisrachan tosaí seo na céimna seo leanas. A héan an planta ahaint, agus mar a bhfuil sé a tafad hana héin anim linéach a bhóla A dó tréalaní fiseolaíochta díirithe bhóna úsc na préomh a haniu. A trí tréalana le héfacht an úisc húslúte héal réim creimirí a bheas. Sigur faideocht héal réim meánach an duine, tictar nach bhéta I bheith súil le torthaí gearrhéirmecha ó rialana dá saoil ina meach éfacht sempre viva isisiú daoine á fisrú. Bhain se faoi chomhain mhór agaí dá bléitheh sibh na moltaí seo, agus dá gcuircha sibh bhór gine ina le inúdam bhú luach chéithúlacht. Lig do marrá a ríist ghfuil me go láide gon mharúil, gur deis gátháirithe seo duine I Martel International, agus ghfuil súil agam go mé bhór gine I teach leis a túrim seo. Goim gach ra orí agus bhór go deibre is mise dathí ó Gaeilge MSc, PhD, Canasí, Rion, Margaíochta. Cemar agabin an leor sin stáil an beidir an ceannas móla le Tomás a haithnín lom héin mar an scéal romansaíochta seo nar a hagann sé an rud a dosa go hálainn agus sin sinnta an chuide éireann an follaitiúil nar ecinn na litre ar fádig teachtasteach na sin agus tá dúlhór go man. Behoorderad an íhanachta agrú a ggófáirt le himram ag Aontas na scríbhneoirí Gaeilge agréocht a thurmaidir bon, sa gom Cinn Lae Seangáin rud éigean mar sin le glár a thuirt do scríbhneoirí Gaeilge, le deis a thuirt do scríbhneoirí teacht le chéile agus le aitheantas a thuirt do scríbhneoirí agus aitheantas a ail do scríbhneoirí agus mar chud de sin tá ihe mar seo stáilm táhachtach go mó deis a gin teach le chéile le ómós a thuirt do duine de úrscríbhneoirí na Gaeilge agus le tainmh a bhaint as a héir agus é chur a gimhne agus os cóir an phobal a rís. Mar sin de Bhuaigh éirí chaithirlach Aontas na scríbhneoirí Gaeilge síle de fréine teacht agus coppla focail ar alainn. Gur míle mágat a cahallach agus íar cahallach. Aontas cosú leat hain tusa an chéad a cahallach ar an Aontas. Sílam beidir 7 nó 8 mbliain ó hin agus an sin tháinig mis í gorbachtarcht agus pronsius
Mac bord atá na carla gan isteach. Tá pronsi is húsan sinna litir canan agus ní bhíonn sin an freastal ar golóir ócáidí sa phríomh chathair. Is ionta chun slua mór seo eáil agus míle fáilte roimh agus fáilte rih Eileen gothairí Eileen drifór hamáis agus a chlán atá hísan sin míle fáilte roimh. Is ionach sibh eáil. Caim rá nach rá aithne waith agam ar Hamas ach cha mé seall ina cuideachta le linn na féile Villanitsa sa bhliain 2007. Amar Tomás I gcónaí I món córá ábhar intellectúla ar nós sibhialtachtaí raibh starúla á blé aige ábhar a ra mise sách dal orthú caim mé rá. Láháin áfach agus muid ar an mus go Ljubljana thosaigh sé caint ar an bhocail bio. Dar leis bhí sé den nós ag muintir na Gaeltachta an focail sin na úsáid agus iad ag caint ar ibrán ordaithe ar nós giste nó sód. Ag an am bhí mise ag scríomh dáin dar tideal giste agus ris sé lom go meas an focail bio a thuirt ar ach ní rá sé do bhainín agam asam hain é sin na dhéanamh. Is sé an rud faoi go mbíonn drogal orm dul sa seans le tearmí nach bhfuil taithí agam orthú nuair nach bhfuil an Gaeilge agam ón cléamháin. Ardíonn sé an ceist, cá bhíonn an Gaeilge le haimsú acu siúd nar céalaíú sa Gaeltacht nó nar tógu le Gaeilge sa Gáltacht. Sa látá nuán is an de TG Cahar, an mhór glúiseacht gearrscéalta na pop-up Gaeltachtaí agus a riile, agus na léhananta a ra mise I géirí sealamh a ghlacha ar an teanga níorbh an dá lehéad. Bhí orm Cúl Valley na Cathrach a hiúil leis an Gaeilge a aimsú. Agus is mai a hiig Tomás a lehéad de gúchláán. Tá mise caint ar na blianta fad ó hin, os chun cé go blian ó hin. Ach tamil de bblianta in é sin iarúar Hamas agus ar a chóglaicithe Mícheál Mac Síomóin tá an seo inar gúideachta anocht agus Antón rangan na Gaeilge a agrú de winter bailile fermad. Bhí an trúr acu brasásta dlacha leis an gcora. Agus is fiú písí na léamh as an alt seo a scríomh Tomás sa dúnar a seo From the Plough to the Stars, an anthology of working people's prose from contemporary Ireland in agar ag Jenny Farrell, agus seans gur bé seo an talt dearnach a chur Tomás I gló. Agus é a caint ar an scéim seo an Gaeilge a theagas the winter a bailile fermad. There were suitable premises available for this purpose, namely the licensed premises of the Liffey Gaels GAA Club. If the class commenced at 11 a.m., its termination would coincide with the opening of the club bar. Dari haar bar leis na rangana anion aspa teacsana agus héic na múnseoirí mar réon leis na daltaí hiag an Gaeltacht iarraidh an tsamhraí. Sa bhaile I mbaile fermad dagrí siad factus leis an Gaeilge a chur chun cinn agus curú plán I dul a chéile. This plan was forwarded to the then Board na Gaeilge with a request for funding. To my knowledge, we never received a formal reply. It was relayed to me that an officer of Board na Gaeilge was heard to comment, "What business have they, Ballyfermot people, with reviving Irish?" insinuating that Ireland's notional first language cannot be a valid concern of working class citizens. I was to discover that this attitude was by no means exceptional in the broad Irish language movement. Now, sin splech a beag Hamas ag feimú mar hóisialaí agus mar a Gaeilgeoir. Agus anis ag fila
an bhocail beo. Má tharlaíonn sé go mííon dá a scrí agam amach an seo faoi bhácáil arán úsáidí mé an focail beo. Agus cé go bhfuil Tomás imithe wein is leir go bhfuil a héthir beo fós agus gur a búin beo é. Gur mí mágaí. Bhuaigh síle filmid ar an ceáil in isisiil fáid tamlín agus níéis sin be rudbeig cainte a iriseoir agus críbhneoirí le ceáil níéis sin. So an ggur sé fáilte ar ríis arás raibh Cormac agus Martin. So lua mé an hymno de Riego an tí sa ceol sin Guaigh Antonio Machado Culio sin Jessica na Franca. Hosí mé má thoras féin na lorca cúpla bliana hen le cuidiú an gála alíana agus duine de duine ar chasmiló ná Ian Gibson an hispanista nach well Spáinechan is atá cóí ar Madrid agus nuair dúirt mé leis mé bhealtain ar bhí mé cuairtear Grammar dulgatí cúlaíoch tar sé cantú senam cantú an tún sin enam ag Redig Antonio Machado. So seo an tún a henmuid imno de Riego is ára náisiúnta neamhíh gúil na boblachtáach idir níideoch trocha héin agus níideoch trocha ní an bhíasa. Agus an sin tamid chun písaile a henam a chum a héin in an ár Fila náisiúnta sin Federico Garcia Lorca warí na fascistí níideoch trocha sé. Agus an sin be písa ceol eile níos sin. So
Ok, dwi'n gwneud gearrscéalta leis an bísa ceol seo. Sa chlór le gá foxtrot, an céad foxtrot, leis an foxtrot ó Algora, sin Guadalajara, lór na Spáine. Agus an dara foxtrot a chun ma héanaan an or lorca a rís, foxtrot de Lorca.
Amás na rudaí ar in Tomás bhí sé ina agarthóir ar an iriseoir chreidte in san iriseoireacht sa déan lachas na rudaí go bhéitú iriseoireacht na Gaeilge dhéanamh an táhacht a bhí leis an iriseoireacht leis an Gaeilge bheo a chuineal oscóir daoine le ábhar machnamh le sroch nuachta le smuinteoireacht a chur os córan phobal agus chaithí dú leis an nuachta na marach agus leis an iriseoir agus bhaithlim iri ar agarthóir eile ar cór sin Micheál Ó Húnaháin teacht agus coppla focail rálinn faoi Tomás. Maithe de chail. Tránóna airg 1968 téimisteach an doras le taobh an futicéire coppla doras ó chearn ó bhórsráid grafton ar aistíne áit raibh ifig an chochaidirh agus ar nó ifig córa an am chomá. Is cuiinem gan an dáta bheith a chuoine. Is cuiinem go maith nuair a tháinig ón ó handlúin isteach a bhí ina chóaigarthóir an uair sin ar an iris le cuimhí nó marcaí. Tháinig sé isteach agus déithrá go ris sé isteach. Tá scéal agam. Tá scéal úntach agam. Ilas an céis a dabhla scríge. Ach tá tháinig sé sa fust agus chun mé bhhaile agus tá sé léite agam agus tá sé rás. Agus bhaid siad an díreach le Tomás Mac Síomóin mí bealtaine 1968. Agus bhaid siad an aige in san éon chnuasach de scéalta cór a bhaid siad an 1967 ag clómersiar an díreach agus scéalta eile as cór ón ó handlúin na ríisina agarthóir an sin. Is mar seo a thosaigh an díreach. Cé le de dailseocht domsa go raibh lána cinúna tagtha ar an bhód. Nó cé heolách uafás le tránóna cathrach chobrá leis. A cearach log a dógur clog na hifige más bún do mo chuimhne, agus mar raibh an dhríon gradtach an leite go fóil bhí trilseacht ihe na cathrach á Tionscadal hena féin. An cortholas an seos an siúd is mecha go féin ferracht na réaltaí úd a hasan mar ararí I méal na híthe. An gló le cloistáil ó na sráidena, buineáin is séide, cur einleog sa trácht tálagus a was, de hína bhí ann. Bhí an taes dúirse, mo chóchléirig, a duls na gaisití ile, a úmacháin le láthar a gubhrathe a shréigen. An saoh deireadh seachtainna le háitethe ag gachile bhacan feta go hena féin. Golf, snáb, an club tíre, seo hí tír an rathúnis gan éana go. Slán leatanas bleodracha a getilt ar fud na hifige, agus mar scaoileach an fear cheann im a bhealachsa, ná síl gur cuirigéin dímáram, ní bheith cuine agam le bhhalam. Tá an col seo cho daingan bhunathe sin gur a réigen a bhhéilách an bheannacht féin é. Now tuigim cén splódar a chur sé sin ar ón ó handlúin. Bhí an bhagart sa chéad abart. Ag deireadh dara paragraf tá an col daingan bhunathe leis a godéileadán saoil ibre le cainteoir an scéal. Ní hamháin gur cnúsaíodh an díreach sa chnuasach as cór. Da scríbh Tomás go sonrach é nach mór gur scéal nua atá ann dá rire in Cín Lae Seangáin cnúsaíodh sim maith blianta na dhéag. Beg nach dahad.
anna bheith hen scríbhneoir siar ag lasú rud a scríb sé 10 bliain ó hen. Ach rinne sé. Sé bliana tar éis a chéad fáilsethe I gcóir agus roinntá fáilsethe I gcóir idir a dálín agus más bún na chuimhne festa chomá. Tháinig an chéad chnuasach filíochta ó Tomás Mac Síomóin. Duine agus dáanta eile. As mar bhfuil dul mú ar an sinnéan díseach ar an glúdach. Nílis agam ní léon ólas tugcha dúin in sa leabhar ar cé dhear an clúdach is ó thar sé agus duile tháinig an leabhar agus ar bhealach éigen ní hólíonn stíl úna ní bhfuilóin leis. Cé go bhí sé an an-chuid den na clúdaigh agus na deartha de thar sé agus duil. Tá sé inchreite is dóilm go méidir go ndearna sé féin é. Ach, béidir nach bhuaim muid amach é. Béidir go bhfuil an tólas ag muintear éagarta, béidir go gur mé ceistar amach an seo. In sa chnósach seo tá is písa tríalach é. Mar a dhéon nach muintear na chair na clochaíise le clocha ar chnáfa a duine dearan seo, fechant an éibrách sé amach, tríal fíosa. Tá rudaí ann atá in an-chuid céad chnuasach ag scríbhneoirí. Tá roinnt aistritheoir ón meán Gaeilge, agus ón méarla, tá tríalacha meadaireachta, tá péiredáin atá freagart dá chéile ó hebh fuirme agus ó hebh foclaíochta chomá, bás tweedledum agus bás tweedledí. As an dáin fada daune é féin. As muintear sa leabhar ar chlúdach an leabhar, gur ben tain dáin a fuair riamh dúis gearrscéal ón Oireachtais. Ní féile mé sin I dhéanú ach bhí sé ar an glúdach, sí sé ag sáirséil agus duil agus níor nós leis an ó hegartaí ábhalla den chineál sin a dhéanamh mar a meach bonús leis. Ach, bhí in daune tá Iriseoir Elliot, tá Iriseoir Cummings, tá sleachta poésie concrète a bhreathan go thomláin ar íomhá na vocal agus na litreacha ar an leathanach. Ní étá iad racart. Ní étá iad a racart. Ach tá mé ghil coppla ceann gur den chumadóireacht féinúil ag a héin seachas a bheith tríal rudaí eile nó a gahris, a déanamh ahris ar rudaí eile. Bagart. Tá an corp seo rómháin, rómhog, tá neol gan chúdach, fanad baimhe gan an ngib chrua go buan na feire, cúlód festa óm gradín óm Abert Sclávaí, sir agus sir uha. Cuachta súsim gún daingnód boltaí trí scantriúchaí, cronód na hain is glár am a churtháin, déire mé libh a ghuine nach cást am festa bhór ngadíocht folamh, céir chás gob crua don níonán fir a gimimecht leis séir in Nova Vaidine. An caint an a láidir. Dar a bhí réasant óg ag an am, ní raibh sé chothógas a cheapam, mar ní a bhéon ólas agan nuair a tháinig an díreach. Ní a bhéon ólas agan ar an bhar seo. Ach gur tháinig an scéal ó Mheireachá. Ní a bhís agan gur a duine dochtúireacht sa bheithiolaíocht a bhí an fear seo. An Cornell ceann den na hoscailne is mó aitheantais is na Stáit Aontaithe. A tháinig na rudaí seo heile uig go gairid in dhéag. Téige. Freabisteach im nóméad bád is bhí ar ancra I bhuhan an chúin, rin cónaí ciún, a gné a géile de smacht ma héade le sruch ní réalaigh. Muir bheisce scapach a rólínte cló, muir hobal leathach faoi há a rib,
muirró na nátha banathe, an paidirúr as crí an anathe, go tuileúil chhlaachtóch le gringal anis. Ach go bé smach téada, ach go bé tarach ancare, ach a máireach, a máireach, a máireach. Ceann elevator. 8:45. Ní gá bhíniú cad é an tagart é sin. Lá raibh ach dubh gan bharcach chusanáirde turniú chrúba ciúine. Lá raibh falling ag lethe a durachacht thar leargan a gluch. Lá dánig spelladóirí gan súile. Lá dá bhaca néomhóga an aithnead gan dula an bail céaslí I lábha mar bháin. Lá neachig spelladóir gan súile na cheann bhain chuibh gur glúis curacháin go tán de rion I dro na tíide. Fágam sin. Gandát ba Commodore scéalta é Tomás agus thur sé go leor den scéalta glá mar gearrscéalta mar sin. Ach, ó híh córadá bhite I gin sin scéalta. Agus ní thucaile a bheith omlan cinnte, amró siad bunathe an iirine achas le scéalaí maith bí dian sé éad mar scéalta fírinne agus bhí Cenn a rihinlam agus Beiidir go bhhéta duine éigen é a dhéifniú nó a bhallairt ach. So le nethe sé han na Spáine iscibhlum ará gro tí siapa lá éigen agus gro duine den na páistí leis díana agam ceacu bhíon agus bhí sin sa scúine agus bhí si cainte agus a caintenélig agus bhí an fear óg seo 8 na 9 na léidir sin rompú sa scúine agus gandáid thula sé éad thula fear seo éad ag caintenélig tíobh hirdá. So hui sé agus cheanna sé chuid taitiní na péród é ag an cúntar agus samta sé hart agus ranna sé ar Hamas agus dúirte. Why don't you just go back to your own feckin' country? Agus dúirt Tomás nar a tháinig sé nar aithin an duine seo a bhí inné a héal a chaithú a córas scoíochta na haireann nar aithin sé fiú fuimine na Gaeilge go ruirte gro sé ré leis sé tíir seo agus gro sé chun imimecht go dtí tír ag an eile. So níl a gom cé ó crin agus a tan scéal ach sin an scéal ceann na scéalta a bhí ag héin. Far eile ró aithnehaigí ar Hamas, far gro an dúil agus tá an dúil céirnaigí sa Gaeilge agus sa Loch d'Ibre, is star an Loch d'Ibre agus sa Loch d'Ibre sa star, an héad a chaintear eile agus an chaintear dearnach a bheits agin. Si sin Michael Mecanisa, an gréis sé fáilte a bhí. Ní chuinóméid sibh mar tá nimir sin do bhla tucha do Hamas sin á riile gúilte andachar chuir leis, cé go bhit bhí chuir leis na scéalta in isigus a rís. A cáirde agus go háirde ífe iníon le Hamas agus éilíonn gur fuór. Is nó sé sa tír seo ardmhla a thuirt don té atá ar lár. Feicimid na multi móra Cráipacha atá thuirta Vicky Phelan fé láthair. PB is anna bhí dhéantar eolaí le duine agus éana bhethe. Faoi mar a hála sa cá seo, rinne aontas na scríbhneoirí I gcóirla imram, ceúir ar thir Tomás breisigus dem líon ó hin. In san Stoneman Social Club a tugad bhar I sráid na lifa. Ihe mhór is saoil Hamas a bhíonn sin. Agus is cuimhne golóireann seo é a canna agus é dosa le na ling. Bín gnéad a fersnach Tomás nar rahan cuidhór a lucht léite agus ar a lucht a cháinte dálirí.
Sin an cuimhnas mó Hamas atá beo I gcónaí I maiile hormit mar hampla, agus tá daoine an seo as baile hormit agus déine siad é sin I dhéimhnú mai dhéon tú caint leo. Bhíoh sprí éonáid ina míoh Tomás. Gach maid an daonaí agus fiúnar bhí sé mí chun na Catalóine éon uair a bheith sé reistim ná lia an daonach bhí gach maid an daonaí agus tá tháinig sé ling cuidas na deire seachtaí Gaelteachta bhí going. Agus bhí rion daoine nár thaig cén fá go rá an drochail seo ar Hamas go raibh sé cantalach agus go mbeadh sé ag airgónt le daoine. Iúr an cúpla focail rá faoi fulatíocht Tomás is mar tá sé sin tábhacht mar heastóg sé sin ó Hamas agus cumáile sin tá sé riachtanach le go dtí an duine ina umláine. Mar is óna hiiscint ar an saoil agus ar an sochaí a deascar na síalta tháinig an blátha ina scríbhneoireacht cruthathach. Smaointeoir agus gníomhí politúla bhí an óna Oige, óna Gaeilge, ar bhealach go bháin uile. Public go smeorla bhí an ar feadh héal, ar heasta bhaid éarda bheith ná splách agus séir ó chraontáin impeúil London, Washington agus na Buirséile. Agus an ar nói ceangailte le sin ar fad hí an hiic sé a riachtaí sa bhí sé an Gaeilge chuir nuachtar an éiring agus chur a naid meon an cholínachas le bhfuil mí damnathe leis. Hiic sé réir a céile nar bhain an smacht imprúil ar éiring le tír a bháin agus nach ceist náisiúnta bhí an dá riadach ceist idirnáisiúnta. Hiic sé gur dúchláin damhanda a bhí an a bhí san imprúlachas agus gur sé riachtanach an planéad ar fad a héire ón úlach sin an sciúrtas mó a stair an cinna gaine. Crum sé ar litríocht an bharcsachas a scrúdú, idir na saothar clasicacha agus an scríbhneoirt comhaimsithe. Ní bhreanna sé ar aon leabhar an sin mar slucht ó bhíbla. Ná ar aon scríbhneoir sa tradiisiún sin beanú marmh mar úrscéalaí do a ráideach. Agus ar nó níor theorní sé a chuid stadéir ar an bolíocht do réon údar a meic sé a ggéan tú go thomláin leo. Níor bhéon aige leis na neamhharcsaí a híal gur thosaí an stair I 1789 nó in 1848. Bua leis freisin meon an cinteachas an dearc an neamhharcsach a cred go dtiucha gréibhlóid lúin nó máil fad as a hitach tosca áirithe isteach le chéile. Hiic sé nach dtiucha ahrú bunúsach chun feabhs ar an tucaí gan oibriú ina phró agus trídachar suas fan na cuine. Cúis sé seacabartí cumanach na hÉireann na lúnéidir goctadaí, agus bhí sé tharbheith gníomhach an sin go dtí go ndeacha sé chun cónathe sa Catalán. Ar feadh cuidhhaid an trá sin bhí sé ar ard cóirla an pháirtí agus léirí sé an sin an míneach a bhí an maidir le hanalís folitúil, míneach a bhí de dhíth go mór I ngearcéim na néideach nóchadaí. Bhí antionach aige ar stratéis agus gníomhacht an pháirtí sin agus níos leithna ná sin I bhachtais folitúil de cineálacha agsúla, a bhí ag dramaní agsúla. Bei cuimhne ag daanann seo ar an gums chun aigrithe bhí an le ling an achtais helfís Gaeilge. Chuir sé an iargt céan isteach I bhachtais folitúla. Deistú sé an prógra cumanach go Gaeilge agus tá cóipeann ar díal híos an sin ar an gná phrais teachtála. Agus is fiú, is cuma mun níontíonnta le líon ar bit de, is fiú é bheith go le léamh réon cuma. Rinne sé ionadíocht ar son an pháirtí ag annachcuid cruinnithe ar lear, agus dan sé I d'agháil le annachcuid cumráidethe a nearna sé cardas ló ag na tinóil sin.
Sna 1980 déanacha cais sé trí seachtainna i Scoil Lenin i Moscow, agus dahan sé gur ceannaíocht Aontas na Sóivéide ag lic an sóisialachas agus nar bhada go néaladís don capitalagus. Ins na blianta tosaí in jouw cuasaí fostíochta, ní raibh sé na bháil oscailte den pártaí, agus beidir gur spéisiú is an nám de gcuir a bhí gas sa pártaí ná seoirse mac chamáis. Is ág mám gáir sin go dtí an cuideach an tagart. Scrí sé go rialta don Socialist Voice agus lean siad le sin agus é na cónaí sa Catalán, nó le lína dréimh si a caiise i gúba. Níor a bhada agus é sa Catalán gur thiontaí an tíorghráthóir éireannach ina hiorghra Catalónach. Bhain sé lífach amach I labhairt agus scríbh na Catalóise go han tapaí. Agus thagríoch sé donna Catalóní sa céad farsa. Amatí deireh sé rud ag nar nós. Tá mí de déanamh dulcan cían is, agus ní bheith is a go cén glúisead nach cén tír ar se caintfuoi go cinnte. Glach sé páirt a bhachtas fulla túlan sin, agus beléir gur an gríólas bhí géir cuasaí na Catalóna agus na Spáine ó na tuairiscí nuachta thugad sé ar radio na Gaeilgeachta. Ní raibh sé lán sásta le príomhpáirte Catalónacha an nabh spláchas go háirithe madidir le na sinantucht faoin Aontas Eorpach. Ach in aineoin a díolseacht don Catalán ba í an Gaeilge gcónaí a phríomhbhean scríbhneoireachta. Agus ris sé lom go minic, dá bhanach sé in éiring bheith sé cabh níos mó agus níos mó da chuidama le cuasaí polítíochta, agus nach meach an támaige an irid sin a scríomh agus a scríb sé, mar fiú ní líordas leabhar a bháin a chuir sé mhaith sna blianta beaga nuas, nar cailúnta bheith an sin in á ire. Bhí sean tugadh do cúba freisin, agus de gach go bhain leis. Cá sé rintréimh sí fada an sin, agus bhí sé láthair a cuidan na cruinnithe áitiúla ag an bártaí cumnach sa tír sin. Bhí ardmheasaige ar an gcuí ar lábhseáil muintear cúba, an ré speisialta a drá siarcána mar tugadhuirí. Cuir sé cóirla ar rialtas cúba, madidir le gnéithe de cuasaí talmhaíochta, smaoinigh gur léachtóir le bitheolaíochta bhí an. Bhín an job lé mar deá. Agus tása gom gur ard bheasair in sna cuasaí sin. Ní féidir gan an ceangla bhí ggé le halaban tíormháthair a cluine a lua. Bhí dlúcardas I ggé leis an bhile marcach Sorla Macilán. Cuir sé as go mór go, nar bhótáil tromlach na Albanach ar son nabh spláchas a fithe séideach. Ach chuir sé anóg go deoir mar a géal et lé hasanna don seaban agus sa dlec sin. Bhí Tomás a bhaid chun tosaí madidir le tuiscint ar an taobh damhanda, agus an phráin a bhí le gníomhaíocht lené a chríonú. Bhí sé caintfaoi seo trícha bliain ó hin, bhí sé caintfaoi, sar ar an iiri sin caint ó faoi. Agus bhíoh sé I géirí ar thaobh amháin, bhí sé géirí chur na lí ar na glasaí, go raibh ceangal dír ó gitar an capitalagus agus an taobh damhanda, agus gur gá dé le sin, agus bhí sé géirí chur na lí ar na sóisialaí, nach ceist bhean eicmach go bhí sa rud seo, ach gur rud gur an práin leis fiú ag an am sin. Détá rá gur sé géirí na glasaí I dhearagú agus na dargaí a glasú. Rud eile a bhí a déanamh tínis go ná mónú barí agus glasraí. Dar leis bhí sin na contúirt mhór adthermach do bhí réim agus sláinte, bhí sin na contúirt an do bhí réim agus sláinte an cinenne ghaine.
Ábhar eile a bhí ina chuid scríbhneoireachtas na blianta beag nuas an cún go mór atá tagtha thuirse cainte agus tuairimíochta a gcríocha an nua liberálachas. Agus rud níos mó fós agus de lúmáirí é seo an nimrí a bhí faoi intellect thurga agus an chuí a bheith bhí úsáid nó a bhí úsáid amach an seo. Behearmad an mhórdaí ceapa gur Tomás an scríbhneoirán agus Tomás an trodar a politúil. Ní rá Síomóin go bháinán. An scríbhneoir cruthach, an trodar a politúil, an gníomhí teanga, an iriseoir agus an tólaí. Idillig in éon chulan amháin agus in éon intan amháin. Bhí siad ar fad faoi réim an bheagán na réasúnaíochta na feallsúnachta agus na hideolaíochta céanna. Tá an chulan ime bhuaigh ach mar an glór hamáis ina scríbhneoirí. Éist mís leis agus gnéiste glúnta amach an seo leis. Go bhíon aige a bhí hil. Stáilm go Tomás iontasáasta leis na canteanna a bhí an seo an 8. Tá mé cinnte ar bhaith leis go déite a ra an ihe go léir go bó deisi daine bheith ag cainte agus i córa agus ag díospracht rud a haithn go mór leis. Bhí críbhmór maithaigí agus a gcónaí bheith fáilte sa teachas cibrim dul amach ag béilte ag héin agus cearl agus níomháin go má bélan na híán a bheith leaban na híán chumáid céarna daoine a thuí ar cuairteagaí nar a bhí sa Catalan in Barcelona nó Valencia nó éineach. Bhí sé sásta am a chaithú le daoine rinn sé cuaram de éon duine a tháinig ar cuairt a chuid ólas a roinnt agus é a thugáil hartfanáit rud í spéisiúla a heispaintáibh éad a chur ar an ólas faoi stair agus políteacht na háte. Sin an cinneal duine bhí sé sásta a chuid héin a roinnt le daoine a tháinig aige. Duine bhhainil som céú fada an róisiid le chéile in éon teaháin ach dearthar le Cormac an seo ó sin painter a bhí ina tháinig sa Catalan ar fáid tamlín agus tá gur tháinig sé ar fáid tamlín le Tomás an sin agus mar dearm sin an 6 duine dascail an doras chuir sé fáilte rah daoine dé a fannachtain ihe dé a fannachtain den bhéile agus is mór an teist é sin ar ghuiinearbí. Chum is dearú leis an chud seo den ihe le písa eile ceáil ó Martin agus ó Cormac agus in dhé sin mí le fáilte róh deoch fianna na deoch iscin na péród is mé le bheith agah an sin agus a bheith i caiint le chéile tá leor ar taispaint agus tá leor ar díal agus tá fáilte róh a bheith ag póirseid agus ag breanú agus ag ceannach gur bhína maigah. Chail tásúla an goíoch má bhrathar an cíos go 7 le Tomás. Se. Rincama, chuirde plán Hamáis cáil agus líam gur magaí a rís as curthúirtuin. Bheith a bhfuil láthair nacht páirteach san ócáid speisialta seo agus a chun críochnú le ceol éarnach an uair seo 3 riile. An crán fio, siú the beech tree, an glynna beorach agus bringlóid Sweeney. Mar soldíomh Jimmy an Kiltar Dennis caithal ar chlín na fearna mehebh na blina seo agus bhhailinn na písa ceol seo henam ar bhaithe le. Dennis. Nice.
Welcome to Eastland. We're doing a photo of the phone, yeah? Oh, yeah. Just go over. Anna Marie. Sean. Yeah. My hoop. It's the left.